Lovely guys, hasoru malu fali ho ha'u Aurelia Fernandes iha programa City Feature. Programa ne'ebé sempre ko'alia kona-ba sidade, istória no rezisténsia. City Feature iha epizódiu lubuk ida ona maka ita ko'alia kona-ba istória rezisténsia, fatin rezisténsia ne'ebé maka lokaliza iha nasaun Timor-Leste. City Feature ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba sidade, ami sei lori lovely guys sira bá hatene kona-ba fatin ne'ebé maka iha okupasaun Indonézia ho koñesidu Pasar Senggol. Ne'ebé lokaliza iha suku Bidau Akadiru-Hun, aldeia Nubada, postu administrativu Naifeto, munisípiu Dili. Lovely guys, tuirmai hamutuk ho ha'u ita bá hatene istória refere. Istorikamente, iha tempu kolonializmu portugés, Pasar Senggol mesak sokolaran de'it no abandonadu hela, iha de'it estrada antigu, maibé iha parte sorin besik tasi-ibun nian. Tama iha tempu okupasaun Indonézia, liuliu iha dékada 80, Pasar Senggol hanesan bairru ida husi bairru haat ne'ebé faz parte ba suku Akadiru-Hun nian. Nune'e atu hadi'a fatin ne'e, governu iha momentu ne'ebá haruka populasaun ka komunidade sira hamoos hodi halo uma ho liña naruk ne'ebé hahú kedas husi kruzamentu to'o iha Lecidere nian. Ho nune'e, governu Indonézia hatama ema javanés sira hodi hela no halo mós negósiu, liuhusi programa ne'ebé iha lian Indonézia hanaran transmigrasi. No tuirmai mak javanés sira hanaran fatin ne'e ho naran Pasar Senggol, to'o iha tinan 1999. Ha'u naran Domingos Mahasi Nunes, xefe aldeia Nubadak, suku Akadiru-Hun. Kona-ba istória ne'ebé ke tempu uluk, portugés tempu, mai agora. Ho ek Senggol ne'e, Senggol ne'e, ibarat ke Senggol ne'e la'ós ne'e katak tempu uluk portugés ne'e lae. Senggol ne'e Indonézia tempu, mak estadu husi Indonézia nian halo uma liña boot ida husi kruzamentu ne'e, bá to'o iha Lecidere kraik. Ne'e, sira mai ne'e la'ós katak sira mai ne'e ema hanesan transmigrasaun, transmigrasi. Mak mai okupa Senggol ne'e, tau Senggol ne'e. Ne'e mak ha'u hatene. Fatin ka área Pasar Senggol ne'e nia lokalizasaun iha aldeia Nubadak, suku Akadiru-Hun, postu administrativu Naifeto, munisípiu Dili, ne'ebé sai mós hanesan kapitál nasaun Timor-Leste. Suku Akadiru-Hun fahe ba aldeia tolu, mak hanesan aldeia Bidik, aldeia Nubadak no aldeia Kuluhun de Baixo. Ho totál uma-kain hamutuk 3110, ne'ebé fahe ba aldeia Bidik 1226, aldeia Nubadak 946, no aldeia Kuluhun de Baixo 938. Bazeia ba sensu suku Akadiru-Hun tinan 2026. Suku Akadiru-Hun baliza iha suku Bidau Lecidere iha parte norte, parte oeste baliza ho suku Grisenfor, parte súl baliza ho suku Bemori, no parte leste baliza ho suku Bidau Santana. Tuir abitante antigu ne'ebé moris no hela besik iha Pasar Senggol, António Brites Seixas hatete katak, fatin ne'e foin mak harii iha tempu okupasaun Indonézia nian, tanba iha tempu portugeza nian, fatin ne'e mamuk hela no ai-laran tuan de'it. Iha tempu portugés, fatin ida be ita dehan be Senggol ne'e, uluk ne'e ai-laran tuan, soko laran. Soko ne'e fahi mak be, fahi mak la'o iha okos. Depois ne'e tempu portugés, ema, fatin ne'e kria ema na'in-teen, ema aat barak ne'e. I depois mai fali invazaun, prontu. Komesa moos, depois tempu sira komesa, Indonézia komesa hatama ona be sira-nia ema mai ne'e, prontu. Sira loke ona fatin ne'e ba sira-nia populasaun hodi hela. Wainhira tama iha tinan 2000, fatin ne'e la bolu ona ho naran Pasal Senggol, tanba maioria okupa husi timoroan sira, maibé iha tinan 2006, fatin ne'e hetan sunu husi timoroan rasik, hahú husi ponte B.J. Habibie to'o iha kruzamentu ospitál nian. Tanba 2000 ne'e, ita mak okupa fali. Ita mak okupa husi ponte Habibie nian ne'e, mai to'o fali kruzamentu be ospitál nian ne'e. Liu tiha ne'e hotu mai tanba 2000, mosu krize. Mosu krize ne'e komesa, ita ho ita mak hamar, entaun sunu ulan fali. Sunu ulan fali, to'o di'ak fali, sira, ita-nia povu sira mai okupa fali. Mai hela fali sira-nia fatin. Ho nune'e tama iha tinan 2025, Estadu no Governu Timor-Leste hakarak halo dezenvolvimentu, ho razaun ne'e mak governu liuhusi ministériu relevante sira, hanesan SEATOU, Obras Públikas no autoridade lokál sira, halo uluk levantamentu dadus, hodi tun direta ba terrenu, halo identifikasaun no sukat, i ba haree mós fatin sira ne'ebé komunidade hela ba, no ikus mai mak foin halo eviksaun ba komunidade sira ne'ebé okupa hela fatin iha eis Pasal Senggol ne'e. Objetivu husi eviksaun ne'e hodi halo alargamentu ba estrada no jardín sira iha kapitál Dili, no fó espasu ne'ebé luan ba ema no transporte, hodi halo sira-nia movimentasaun. Iha sorin seluk, Xefe Suku Akadiru-Hun, Juvenal da Conceição, hatete katak iha mudansa barak ona iha suku Akadiru-Hun ne'e, relasiona ho alargamentu estrada, tanba fó ona benefísiu ba komunidade sira, liuliu ba negosiante no mós joven sira. Hanesan líder komunitária, nia mós hakarak servisu no serví di'ak liután komunidade sira, hodi valoriza fatin ne'e sai hanesan fatin istória ida ba suku Akadiru-Hun no munisípiu Dili em jerál. Nia mós reforsa tan katak ba oin kuida di'ak fatin ne'e, tanba fatin ne'e la'ós ema balun de'it maka hatene, maibé kuaze timoroan barak mak hatene naran ne'e. Ita ko'alia kona-ba istória, kona-ba Pasar Senggol ne'e, ita hatene tanba uluk, ita hotu hatene, tanba agora iha mudansa barak, liuliu agora ita era ita ukun an ida-ne'e. Ami sei, ami mantein nafatin ho istória ne'ebé maka ho nu'udar autoridade lokál, ami koopera hamutuk ho ha'u-nia komunidade sira atu valoriza. Valoriza fatin ne'ebé mak sai istória ba ami suku Akadiru-Hun. To'o agora ne'e mós ita sempre kuidadu nafatin ho istória ne'ebé mak daudaun ne'e naran Pasar Senggol. Ida-ne'e hotu-hotu katak iha la'ós ami iha suku Akadiru-Hun mak hatene istória, maibé fatin hotu-hotu, suku hotu-hotu hatene katak bainhira kuandu atu husi parte governu atu hadi'a fatin ne'e, ami sempre hatete katak la'ós Bidau Akadiru-Hun maibé Pasar Senggol. Ida-ne'e mak sai motivasaun ba ami, sai istória ba ami katak Senggol ne'e la'ós tanba sai naran de'it maibé istória ba iha suku Akadiru-Hun rasik. Ida-ne'e. Nia mós akresenta liután katak Pasar Senggol ne'e, aleinde hanesan fatin istória, no liuhusi nia istória konstrusaun sai hanesan motivasaun di'ak ba komunidade sira iha suku ne'e, hodi koopera di'ak ho governu, relasiona ho levantamentus dadus kona-ba alargamentu fatin no estrada iha suku Akadiru-Hun nian. No ba iha futuru, nia mós hakarak servisu hamutuk nafatin ho juventude sira, hodi bele hadi'a di'ak liután suku ne'e ho objetivu atu hamorin sidade Dili ba mundu. Tanba ami haree bainhira kuandu ami atu koopera hamutuk, kolabora hamutuk ho parte Estadu, liuliu governu, liuliu mak hanesan Sekretáriu Estadu Toponímia, SETO. Bainhira kuandu nia foti levantamentu dadus kona-ba atu hala'o alargamentu, primeiru lugár, ami hakarak nu'udar ami suku autoridade lokál, sempre koopera hamutuk di'ak. No mós ami-nia komunidade sira, juventude sira hotu-hotu, koopera hamutuk di'ak para oinsá ba ami bá haree ba futuru katak Senggol ne'e hakarak lakohi iha mudansa duni para oinsá bele sai naran ne'ebé mak morin ba mundu tomak, ba ita-nia munisípiu Dili. Agora daudaun ne'e mós ita hatene katak agora iha mudansa barak. Mudansa barak ho razaun saida? Tanba agora mós ita komunidade sira mós haree katak fatin ne'ebé mak agora sai Pasar Senggol, iha mudansa ne'ebé mak signifika katak hakarak lakohi sira mós iha tempu ne'ebé mak daudaun ne'e ho hamutuk ho uluk ho agora ne'e la hanesan. Tanba agora ita hotu hatene katak agora ne'e Senggol ne'e, ita haree uluk tempu uluk, agora ne'e la hanesan ona. Maibé agora mós iha benefísiu. Benefísiu mai husi ne'e agora daudaun ne'e setór mós agora loke alargamentu, ami-nia komunidade rasik, i agora hetan benefísiu husi parte ne'ebé mak agora husi Estadu ne'e loke hela alargamentu ne'e. Sira hanesan kalkalan, sira fa'an, sira buat produtu lokál, buat sira-ne'e hotu. Ne'e hatete katak sira ba benefísiu ba sira, no mós ba sira-nia nesesidade ne'ebé mak sira presiza. Ida-ne'e. Iha parte seluk, xefe aldeia Nubadak Domingos Nunes hakarak tatoli lia-menon ba instituisaun Estadu sira hanesan SEATOU no Diresaun Saneamentu, hodi halo didi'ak kontrolu ba dalan ne'ebé halo ona no kontinua nafatin hamoos fatin balu ne'ebé sei fo'er. Ya, ha'u só, ha'u-nia mensajen mak ne'e de'it, ha'u-nia mensajen ha'u husu ba ita-nia governu, liuliu ba ita-nia saneamentu sira, no mós SEATOU sira, bele halo kontrolu didi'ak para ita-nia estrada, ita-nia dalan ne'ebé ke agora ita uza daudaun ne'e, bele moos, i depois fatin ne'ebé ke fo'er barak ne'e, saneamentu tenke tau matan ba haree ba halo limpeza, halo moos. Obrigadu. Telespetadór GMN, eis-merkadu ka Pasar Senggol ne'e iha tempu ukun rasik an iha ona mudansa ne'ebé signifikativu tebes, se ita kompara ho tempu okupasaun nian, no ohin loron fatin ne'e bele fó ona benefísiu ba komunidade sira liuhusi atividade negósiu ne'ebé sira hala'o, liuliu iha tempu kalan nian. Telespetadores, ita rona ona istória lubuk ida kona-ba Pasar Senggol, ne'ebé iha okupasaun Indonézia nian koñesidu liu ho Pasar Senggol. Ohin loron, fatin ida-ne'e halo dezenvolvimentu tebes, espera katak ho halo dezenvolvimentu ba fatin ida-ne'e atu nafatin fó hanoin ba komunidade hotu, ita hotu atu nafatin tau matan ba fatin ida-ne'e atu nune'e fatin ida-ne'e bele di'ak liután ba iha futuru. Ikusliu, ha'u Abrilia Fernandes, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o ami-nia obrigadu wa'in i adeus.